katulutulunna pirau. 2 tau purana kajajangero katulutului pirau. Angkai na ita alena tattoku wirinna salonil. Natapa angka na ita pitu sapi macomo na magallo pa kalena menre pole kusaloe. Napa manre walla kuro. Purero angkasi na ita pitu sapi makajapa kalena. Oli manina buku menre to pole saloe. Napa tattoku sedena sapi comoe. Napa ero sapi kojoe nanre manangi sapi comoe. Ya toro watue tapa masadingi pirau. Dena metta matinrosi. Tapang kasi na ita pitumpule ase magallo na malise tuwo kuse die bata. Napang kato na ita cumpa pitumpule ase makapa na marakko na taro angi polilau. Na napa yaro makapay? Na manangi yaro malise Tappa masaddi si pirau napay mainga makada katulutulu mi pale. Elena na mananan ni nawanaway katulutulun na. Jadi nasrumo bimanan ni san rupa tepu-tepue si bawa to macai yang ke kumasir napa na cari tanga katulutulun na. Ia kiade gaga misse betuangiwi. Na napa mette ni pengurusu eleng ngeku pirau makada. Tak dampenga ngak puang. Yes soy napa we ngerang anu pure kajajang. Yero watue macai lade ki kuya si bawa pake burotie. Napa tapat tama ki kuat terungkungeri lale bolana ponggawatan tarana soraja. Angkara saya diwanni pada katulutulu ki. Na yero katulutulu pada lai betuan na. Angkaya wasi ondro se di kalolo Ibrani pak jamana ponggawatan tarana soraja. Pada ceritangangi katulutuluta napa na betongi mana yero katulutulu. Na iya kajajange pada ia pure na puada. Ia tapale suka pema kujamaku. Ia kia tata se die igatungi. Nenapa ero pirau nasromo bini Yusuf. Jaji pasuni magati pole kuat terungkunge. Purana macukru si bama pasele launi mangolo ku pirau. Maka ni pirau ku Yusuf. Engka katulutuluku. Ia kia dega gamise betuangiwi. Naweng kalinga kareba maka dan areko meng kalinga kose di katulutulu tapomise betuangiwi. Mapi bali ni Yusuf makada. Tenia iya puang. Iya ke puang Allah Ta'ala. Napapahangi ki. Na nasapar ki ada cengeta. Maka ni pirau ku Yusuf. Rilalak katulutuluku. Tatonga ku irina salonil. Tapang kamuna. Pitu sapi macomo na magallo pakale na menre pole kusaloe. Napa mandre wala kuro. Purana ro ang kasi menre pitu sapi makojo na makajala de pakalena. Oli mani na buku. Depa ng kawita sapi makajama kuro kuta na Masir. Napa yero sapi makojo na makaja. Nandre manang yero sapi como iya bunga menre Iya kia purana na nandre sapi como dena matanrang. Na sebab pakalena tatemi makaja pada pamulana. Napa masedin na. Purana yero katulutulu sika. Ang kasiwi tapi tumpule ase malise na magalo tuwo kuse dia batang. Napa cumpa toy pitumpule ase makale makapa na marako na taro ang ipulilau. Na yero makapa na manangi yero malise Ya mana naro pura ni cari tangan sinin nasan rupa tepu-tepue. Ya kia namu se di deto gaga misa betuangiwi. Maka ada si Yusuf kepirau. Yero dua katulutuluta pada mau betuan na. Pura ki na pitap wang Allah Ta'ala aga melo na pegau. Yero pitue sapi magalo si bapi tumpule ase magalo. Betuan na melo angka pitu tau pole madece wasele Na iya pitue sapi makojo na makajane taipu aku. Si bawa pitumpule ase makale na makapa. Ya naro betuan na melo angka matu pitu tau ngan rasa-rasang na sabak makari andre. Jaji yanay wasangon na po makaday. Pura ki na pitapo ang Allah Ta'ala aga melo na pegau. Situngan na melo angka pitu tau ya tanay Masir papole wasele taliwo egana. Iya kia purana si yaro angka si pitu tau ngan rasa-rasang na sabak makari andre. Ya lupe matu watuna pura papole wasele taliwe egana. Na sabak yero anda sarasange na solangi manangi se di kampung. Riwatuero dena na katandra maka da pura papole wasele maiga. Na sabak liwe la da na matu anda sarasange. Na yero na bekadoi katulutulu puaku. Na sabak sitongan na yero pasalenge pura na patentu ni puang Allah Ta'ala. Si bawa melo ipakajajangi magati. Jadi maka kuange maka singin na reko sapa ki se di tomacha. Nanay sengaga parlu ipegau.
napayakka manca jiponggawa ku kamponge. Maka sito na reko makatoki tau ya wadinge male tawalimana wasele ia ipapole ku tanah Mesir rilalenna 7 tau mangoloy. Yanaro matu ipadappunga ri wattu monana ase na itaruh ku kota-kota situru parentah tak puang napai jagai. Jajiana romatu manca jiboko ku tanah Mesir na reko pole ni 7 tau ngana sarasange kuam menginade na masolah kamponge. Nabi Yusuf manca jiponggawa ku Mesir. Yero dana Yusuf na si cocoki ni pirau si bawa senin na pak jamana. Maka ni pirau ku pak jamana. Tega ni wadi runtuk topa pada ia tawe. Ia penuh ruhna Allah Ta'ala. Jadi maka ni pirau ku Yusuf. Na sabak purana na poda mana puang Allah Ta'ala sinina ya melo kejajang. Manasa ni maka da degaga to maca na misengi aga perlu pegau pada iko. Iko matu ma perintah ku sorajaku. Na sinina rayae na tururi wi perintahmu. Ia mi bawa yasekmu na sabak arukka. Maka si pirau ku Yusuf. Maka kuange wakako kuang mengiko nama perintah ku tanah Mesir. Purana ro na ludu ni cicing arajana pirau napa napasa aku jarina Yusuf. Napasa ngetoni pakai apa maka singe si bawah rantai ulawa kolona. Nasur pendek toni kubindi amusuran na lainge. Napa angkana tuli gora kelona makada akalutu ko. Makuniro na yakani Yusuf parenta sinina tawe ku tanah Mesir. Maka datoi pirau ku Yusuf. Iya ma pirau. Ia kede gagaw dina pegau tawe ku sinina tanah Mesir na rekodemu palaloi. Na panaleni aseng Yusuf sapna panea. Napa benetoni. Yaro benena yaseng i asna. Anak na Potipera. Imange kuong. Jadi makuniro na manca jiponggawan Yusuf ku sinina tanah Mesir. Yaro murut na Yusuf waktu nama pamula mak jama ku pirau. Aruna Mesir. 30 tahun. Purana ro masiman ku pirau. Na joka mi temanangi tanah Mesir. Rilana 7 tahun ero. Pole madece manangi wasele eku kampung ero. Napak dapungan ni Yusuf Andre waktu na pole madece wasele eku tanah Mesir. Na napa nataro ku kota. Maditungke-tungke kota na lapo ya Andre. Wasele na dari ia macawe eku kota ero. Makuni ro batena Yusuf lapo ya se. Papada kasi kuiritas ie egana. Gangkana napa jeni bilangi. Nasabak demetona na ule bilangi. Riwat tudena panapole taungan sarasange na sabak makari Andre. Engkana 2 anak uranena Yusuf ia na jajange benena. Anak macuana na lengi asa Manase. Na sabak makadai patuluna puang Allah Ta'ala. Walu pemana ni sinina anda sarasaku. Makutopa sumpuloloku. Ya tosi anak malolona na lengi asa Ephraim. Na sabak makadai 2 ni anak na lengi puang Allah Ta'ala kuondrong anda sarasaku. Labe na 7 tau waktu mau nana Andre ku tanah Mesir. Mapamula ni waktu anda sarasange na sabak makari Andre. Papada pure na puada Yusuf. Ia ro anda sarasange na kena mana ngilinoy. Ia kiaku sinina tanah Mesir engkamua Andre. Waktu na mapamula tau ni anda sarasange ku sinina tanah Mesir. Jokka ni raya ku pirau melo Andre. Jadi makadani pirau ku sinina to Mesir jokka na ku Yusuf. Pegau ni aga ya na pudangeko. Masandra ni anda sarasange. Jadi nabuka mana ni Yusuf ataro ngase. Napa na balu ku to Mesir Pole tulili ni tawelok ka Mesir meliase ku Yusuf. Nasabak liwo lade na anda sarasange kulinoy.